Imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay illapachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Yuri Mijail nisqata. Pay takiriwasun tarpurikuna sarata nisqata. Chay takiy ancha rejsisqa i. Imarayku kay jatun mama takiy runa Luzmila Carpio takirin, pay qhelqarin kay takiyta. Chayraykus uyarisun chantapis kay Yuri Mijail imaynatachus takirenqa kay takiyta. Chantapis qankuna mañariykichisman tukuy yachasqaykichista kay iskay takiy runa Yuri Mijail y Luzmila Carpioman qhelqarimuychis. Churana chaskisman churarimuychis chay yachayta, imapaj pichus tinkonqa kay videowan ñawiriytawan chay yachayta yachanqa maymantachus kanku Yuri Mijail, Luzmila Carpio, chayman jinataj ichapis astawan takiyninta mask'aranqanku yanapanankupaj. Chantapis qankuna mañarisaykichis a chimpamuychis, k'askamuychis, qhepakuychis. Noqa qhawasaj, qankuna qhawankichis kay takiy chayman jina kusirikusun. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy jueves les traigo al artista Yuri Mijail. Él nos va a interpretar la canción Tarpurikuna Sarata. En español, Sembremos Maíz. Esta canción es una gran composición de la artista Luzmila Carpio. Es una artista conocida nacional e internacional y reconocida con grandes premios. Escucharemos en su versión de Yuri Mijail esta canción. Y así también pedirles a los hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan de los artistas de Yuri y Luzmila Carpio y dejen en la caja de comentarios todo lo que sepan para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y de esa forma busquen más canciones de los dos artistas y apoyarles. Y como siempre, lo que yo piense, sienta, comentaré y ustedes también porque al mismo tiempo reaccionan. Ya la canción lo tengo traducido aquí en mi cuadernito porque es en quechua. Para que ustedes también lo entiendan, pues les diré en español qué significa. Qankuna llajta masis uyarisawankichis imachus t'ukuris kay umitaypi imachus kanqa kay sonqoypi chayta nisaj. Qankunapis ama qhepakuychischu, qankuna qhawankichis, noqa qhawasaj chayman hina qhelqarimuychis. Kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta. Empecemos. Anraldu aqhetata upikuna nestukoy. Hakuchu. Antes de eso, les voy a traducir lo que han dicho y yo veo ahí al grupo Norte Potosí, ya comentaré. Dice, Arwe aqhetata upikuna nejlukoy. Lo que no entiendo es nejlukoy, pero después el resto sí. Quiero sorber chicha. Nejlukoy no sé si será un nombre, no lo entiendo. Así es que si hay algún hermano quechua hablante, pues me gustaría que me ayude. Después, Hakuchu, Jina, Jina, vamos, así, así. Aqhetata munani ari, dice, ¿no? Quiero chicha, pues, se puede decir. Haku aqhetaman wawqiruna, dice. Hermanos, vamos por chicha. Kulli aqhetata apachimuay. Chicha morada envíame o mándame también, ¿no? Takirikusunchis ari. Vamos a cantar, sí. Eso es lo que dice. Ahora, de Mijail, un artista, pues, que está, yo creo, ya con grandes capacidades, porque veo que en su vídeo está el grupo Norte Potosí, es un grupo que también está conocido nacional e internacional. También cantan en quechua, también cantan ritmo folclórico norte potosino. Sus vestimentas también son típicas de Norte Potosí, de una región, no de toda la ciudad de Potosí ni su pueblo, porque cada ciudad y cada, mejor dicho, el departamento de Potosí está constituido por varios pueblitos y cada pueblito tiene su vestimenta típica. ¿Qué más puedo decir? No, que solamente he cortado por derechos de autor. Ya luego comentaré aparte de lo que ya les he leído. Y así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankuna llaqta masis uyariwankichis imatachus nini. Kay ñawiripuni imani munanchus kay takiypi. Chay runa masinchis rimarimunku runa siminchispi. Chaytaqa nini imachus kay Castilla qallupi mana yachaqpaq. Chantapis nini rikuni kay videopi kay takiy runas Norte Potosí nisqa chay sutiyuq paykuna kanku. Paykuna riqsisqas llaqtanchispi hawa llaqtaspipis. Imarayku paykuna folclore apanku runa siminchispi sumaq riqsichimunku wak suyuspi. Anchas riqsisqas kanku. Chantapis nini ichapis tatanku kay Mijail, kay Yuri Mijail pata mana yachanichu ichapis qankuna yachankichis. Chantapis video k'utuni qankuna yachankichisña imarayku, Chantapis mañariykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canal chay chhika videos karisan tukuy laya takiykunas qankunapaq uyarikunaykichispaq qhawarikunaykichispaq chayman hina ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis mañamuychis noqa apamunaypaq imaynatachus kay Yuri Mijail mañamun kay Víctor Méndez, Kunan uyarinallapuni ya. Bueno, ahí ya les corto para que les traduzca, para que entiendan. Y me voy a poner las gafitas porque no veo. Ya saben, de cerca ya no veo. De lejos, magníficamente. Bueno, dice, Tarpurikusun sarata, sembremos maíz. Wiñapuman tukuchisun, haremos fermentar el maíz. Kulli aqhata ruwaykusun, sumaq ch'allaykusun, dice, ¿no? De maíz morado haremos chicha. Haremos un buen brindis, rociaremos a la madre tierra. Después repite bis lo mismo. Tarpurikusun sarata, lo mismo. Hasta imasarata munanki, ¿no? Pero eso ya luego les voy a traducir. Pero al mismo tiempo les diré mi comentario. En el mes de noviembre, del mes de noviembre hasta el mes de marzo, si no estoy mal, si mis recuerdos no hacen que me equivoque, en Bolivia se siembra el maíz. En esa fecha muchos de los pueblos andinos hacen como una ofrenda a la madre tierra. Al sembrar y al cosechar lo mismo. Ya cuando cosechan para las fiestas de carnavales se preparan, pues hacen fermentar el maíz para ir a las chicherías, como se dice, a Jawasi, como se dice en quechua, para ir a bailar, a cantar y pues brindar de que han recogido una buena cosecha. Y ahí bailan entre compañeros, entre familiares, el pueblo entero. Antes se hacía así, ahora no lo sé. Lo que les comento es de las épocas de cuando yo tenía 10, 9 años por ahí. Esas costumbres espero que se sigan manteniendo. Aparte de eso, la vestimenta están viendo. La vestimenta, ustedes dirán, es tinku. No, así se visten. Una parte de, si no estoy equivocado, por parte de Chayanta, Pocuata, Macha y tantos otros pueblitos, se visten pero de diferentes colores. Los tejidos son diferentes. Los hombres también saben tejer en palillos y hacen buenos gorritos, como están viendo, bufandas y tantas cosas, y también en telares. Ahí está la sabiduría, pues, de la gente del campo, como se dice. Se saben vestir, no crean que no, tienen su propia moda, cosa que los bolivianos no quieren difundir. Pero ahí les dejo yo el comentario y ustedes también pueden comentar. Así también pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin, den me gusta, comenten, compartan, con eso ya me ayudan muchísimo. Y si ustedes quieren ayudar más, ya saben, ahí les dejo el link de PayPal para que hagan sus donaciones. Qankuna llaqta masis uyarishawankichis kay taki ancha sumaq, Nin, tarpurikusun sarata, wiñapuman tukuchisun, qhulli aqhata ruwaykusun, sumaq ch'allaykusun. Chaytaqa noqanchis ruwanchis kay aramayu, aramay, aram, armuray killapi, ma pantasani, aymuray killapi y pacha poqoy killapi. Aymuray killapiqa tarpunchis. Pacha poqoy killapitaq hallp'ata allanchis, cosecha niku. Chaypiqa llaqta masinchisqa kulli aqhita ruwarikunku, chaywan machaykunku, chaywanqa tusunku, takinku, ancha kusiypi paykuna kanku imarayku. Paykuna chantapis wakichinku uj ruwayta pachamamapaj, pachillikunankupaj, imaynatachus mikhuna qon ninchisman, saraqa mikhuna, papaqa mikhuna, lisasqa mikhuna, isañuqa mikhuna, chay chhika tarpuspaqa allaspaqa mikhunku. Chayman hinataq pachillikunankupaj paykuna ruwanku kay hinata, aqhetata, machaykunankupaj, kusikunankupaj. Chayman hina nillanitaq imaynatachus paykuna kay videopi rikuchimunku p'achasninta. Chaypi nini kay Norte Potosí askha llaqtas, sapa llaqta wajinita p'achakunku, ma kikintachu, chayman hina qharispis t'ipanku, ch'ulusta, chumpista, tukuy awayusta, aqsusta, paykuna sumaqta t'iparinku. Chay yachaytaqa mana munankuchu wakin runas riqsinankuta. Noqanchis riqsichinanchis tiyan yachanankupaq mana t'uru umaschu kanchis, yachayniyuq kanchis. Chantapis ichapis qankuna campopi tiyakunkichis chayri yachanaykichis tiyan t'ipayta, ama qunqanaykichischu tiyan. Ichapis astawan ñawpaqman kay hatun llaqtaman rispa yachachimunkichisman runa masinchista. Chayta niyman chantapis mañaykichisman qankuna qallarinaykichista qhawayta video qallarikusqanmanta hasta tukukuna. Munani nispa qumuychis, churana chaskimi qillqarimuychis. Chaskita hina apachiychis tukuy laya redes sociales niykichisman. Chaywanqa yanapawankichis astawan wiñasun. Chantapis astawan yanapay munankichis chayqa PayPalman q'aytuta hina saqesani qankuna munasqaykichis churamunaykichispaq. Kunan uyarinallapuni. A ver, ahí les voy a traducir igual, para que ustedes entiendan. Dice, Ima sarata munanki, ¿qué maíz quieres? Yuraj sarata munani, quiero maíz blanco. Q'ellu saraypis tiyapuwan, dice, también tengo maíz amarillo. Ch'uspillo munani, quiero maíz pequeño. También sería ch'uspillo tostado, ¿eh? Después vuelven a repetir, Ima sarata munanki, yuraj sarata munani, q'ellu saraypis tiyapuwan, ch'uspillo munani. Yo no soy buena cantante, pero ya se los he cantado. Después, maytaj q'ellu aqhita, dice imilla. Le dice, maytaj q'ellu aqhita imilla, tusunapaj, dice. ¿Dónde está la chicha? Kulli, mejor, perdón. Maytaj kulli aqhita imilla, tusunapaj, le dice. ¿Dónde está la chicha morada, muchacha? Para bailar. Así como les comentaba, pues en la época de cosecha, pues se hace este tipo de fiestas, de ofrendas. Todos los pueblos andinos tienen estas costumbres, unos más, otros menos, pero tienen, porque tienen esa conexión con la madre tierra. No olvidan quién les da el alimento. Y tienen una forma de agradecer, de hacer ofrendas, ya les dije. Y si ustedes saben más que yo, comenten, no se queden ahí calladitos. Así aprendemos. Qankuna uyarisawankichis llaqta masis ñawripuni runa masinchispaq takirini mana nuqa takirunachu kani chayman hina takirikuni ichapis qankuna takiqtiña kay ningrisniykichis hina hisk'ankichis mana uyarinawaykichispaq pero nuqa takirini chantapis nini qankuna qhawasankichis imaynatachus tusurinku imarayku tukuy llaqtas andinos nisqa hina wakichinku. Hina wakichinku kay pachapoqoy killapi paykuna uqyanankupaq aqhitata upinankupaq chaywanqa kusisqas chaywan chay kulli aqhita maypitaq imilla apamuy nin machaykunanpaqcha ancha sumaq kunan uyarinallapuni. ¿Han visto echar la chicha así? Eso es la chaya. El rociar la chicha a la madre tierra. Es como decir, no solamente yo voy a beber, también la tierra tiene sed. ¿No? Hacer, compartir. Ustedes dirán, ¿qué sentido tiene para ustedes? Pero para la gente andina, para la gente que sí tiene esa conexión con la madre tierra, sí tiene sentido. Qankuna yachankichis astawan noqamanta llaqtamasis nisqa nisqaymanta. Imaynatachus aqhetata ch'allarpan pachamamapaq, mana ch'akinanpaq. Ch'akiyninpi pay ujyaykusan payta nin pachamamay qampaqwan nincha, eh? Imarayku noqanchis yachanchis imaynachus pachamama, mana qonqanchischu payta. Uj runapis kanman jina imaynachus runa mikhun, ch'akiyuq, tukuy ima kikillantaj jallp'a nisunman, eh, pachamama. Wakin runas mana yachankuchu chayta. Chayrayku rimarina tiyan yachanankupaq. Eh, kunan uyarinallapuni imapichus tukukun. Bueno, qué buena, ¿eh? También en la última parte dice, ay carajo, machaykusqaniña ari, dice, ¿no? Es como dice, ay, caray, me he embriagado. Tusurico ya Vicentico, baila pues Vicentico, dice, ¿no? Pues así la canción de Tarpurikuna Sarata. Todas las canciones tienen sentido, al menos los de Luzmila Carpio. Siempre. Espero que les haya gustado y como siempre voy a dejar el link de canal de Mijail, de Yuri Mijail, para que ustedes vayan a ese canal, a suscribirse, a comentar, a dar me gusta y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir pues apoyando a los artistas. Qankuna llaqtamaysis uyarisawankichis. Chay runa masinchis nisqa, ay carajo machaykusqaniña ari, mana sata warmi maqawanqa ninchay. Ay, hina askha runa machaykunku. Chantapis nillanitaj. K'aytuta hina saqesaq kay canalninman qankuna rinaykichispaq canalninman kay Mijael nisqamanta chayman hina chaskikamuychis, qhelqekamuychis, churana chaskismi churarimuy chaskista, munani nispa qomuychis, tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis, chaywan yanapasun. Chayman astawan wiñanqanku takiy runas. Chantapis ama qonqaychischu mañamuy ima takiy runatachu qhawarikuy munankichis, ama qhepakuychischu. Ay, rabiachishawankichis hina k'amisaykichis. Mana, mana. Alqorachikusani. Kay kamalla waj video kama llaqtamasis allin pachi.